di channel Sin Kak Daily. Hari ini kita ada di Yata Cafe guys, di Fruit Village. Ya, di Fruit Village Mall. Kita mau ngapain ayo? Kita hari ini mau nge-review minuman lagi viral nih guys. Apa tuh? Ada dua guys, minuman pakai obat batuk, apa minuman dari permen bocah guys. Dari obat batuk? Iya. Apa rasanya ya? Enak gak ya kira-kira? Rasanya guys sama rasanya. Nah, pertama kita mau review Cobain mana nih? yang White Rabbit dulu ah. White Rabbit dulu Kayaknya ya. ini udah mudah gitu ya. Iya, jadi gini guys. Pertama itu kita ada minuman dari White Rabbit guys. Ini terdiri, namanya apa sih minumannya? White Rabbit Regal. Jadi si candy-nya ini, candy White Rabbit ini ditambahin regal pakai susu. Oh gitu. Harusnya sih enak. Kesana ya guys ya. Jadi ini perpaduan antara permen White Rabbit ya guys, regal dan susu guys. Langsung cobain sih, cobain saya. Cobain. Enak, rasanya tuh kayak karamel gitu. Bah, Ya. ini guys, rasa tuh mantep banget guys. Wangi dari regalnya, terus rasa-rasa White Rabbitnya apa ya, permen White Rabbitnya. karamel gitu. White Rabbit kan memang rasanya kayak karamel. Betul guys. Jadi dia Kalau- tuh Kalau kalian yang nggak tahu ini apa, anak 90-an pasti tahu. betul. Ini tuh permen susu yang dilapisin sama agar gitu ya. Nah, jadi gini guys, di dalam bungkus ini guys ada kayak selaput tipis gitu guys, seperti itu bukan kertas ya guys ya, itu tuh agar guys, jadi kalian bisa makan. Nah, kalau kalian mau cari permen ini, biasanya banyak di gelodok. Banyak guys, di gelodok Di guys. kilo-kiloin Iya biasanya ya. benar, diplastik-plastikin di kilo-kiloin guys, tuh banyak tuh. Ini permen kesukaan gue loh waktu gue kecil. Oh iya, nah, Sering banget minum makan ini, karena ini enak. Dan ternyata sekarang inovasinya berkembang ya. Jadi minuman. Dan pertama kali itu setahu gue, adanya itu di luar negeri. Terus sekarang udah mulai masuk Indonesia. Oke. Dan banyak banget gerai yang bikin seperti ini. Cuma di sini dicampur regal. Nah, Campur regal. biasanya campurnya boba-boba gitu. di sini regal dan yang paling uniknya guys dia pakai itu guys tadi permen rabbit tadi. Jadi kesemua rasanya sih oke banget guys ini. Enak. Karamelnya berasa. Karamelnya wangi. dapet, wanginya dari regal, pokoknya semua mantep banget Harganya? guys. Harganya itu di Satunya 25.000. 25.000 guys. Jadi kalian bisa dapetin minuman ini dengan harga cuma 25.000 guys. Jadi mantap ya sini ya. Mantap. Recommended ya. Recommended banget guys. Minuman Kalian harus pertama coba. recommended. Di Yata. Betul. Nah kita mau coba dia yang minuman kedua nih guys. Minuman Kira-kira kedua enak ya? itu cukup unik ya. Betul guys. Karena obat batuk. Jadi gini guys, ini dicampur kopi, susu sama obat batuk guys. Namanya Pepaqua Latte, nama Kayak minumannya. Aqua latte ya. Nama Betul. minumannya. Namanya, Jadi kopi dicampur susu, dicampur obat batuk. kira-kira rasanya kayak apa nih guys? Ini tuh bagi kalian yang nggak tahu, ini tuh obat batuk punyanya China. Nah, bener Ini guys. obat batuk waktu gue kecil ini gue sering banget minum ini. Namanya kalau di Indonesia itu obat batuk ibu dan anak ya. Lebih Kalau terkenalnya. kalau di Indonesia guys, Tapi kita kalau- lebih ngomong tuh namanya ibu dan anak sih. Nama China-nya apa nih? Ninjom Pepaqua. Itu kalau kita nggak salah sebut ya guys ya. Ini kalau kita nggak salah sebut nih. Nih namanya Ninjom Pokoknya Pepaqua guys. ibu dan anak aja gitu Iya, ya. pokoknya ibu dan anak. Kalian cari deh kalau di Sensei ibu dan anak pasti tahu. Sensei, glodok buat kalian Dan yang ini tuh obat herbal. obat Dia herbal. dari ramuan-ramuan herbal dan non alkohol tentunya. Betul guys. Dan rasanya tuh setahu gue itu ya mint, dingin-dingin, ya wajar lah kayak obat batuk biasa. Kalau biasa ya. Dinginnya di leher harusnya. Tapi kalau dicampur kopi gimana rasanya kira-kira ya? Iya guys. Jadi obat batuk ini manis ya guys ya. aduk dulu deh. Coba dulu guys. Kira-kira enak ya? Udah duluan deh minum. Oke guys, gua coba pertama guys ya. Coba minum dulu guys. Jangan komentar dulu ya. Tungguin gue. Rasanya sih unik guys. Iya sih nah, unik ya rasanya ya. Unik. Tapi menurut gue rasanya bener-bener strong banget sih obat batuk ibu dan anaknya ini. Karena guys, emang mereka itu mengincar cita rasa dari obat batuk ibu dan anak ini guys. Tapi Jadi, masih ada bau-bau kopi-kopi gitu. Jadi unik menurut gue rasanya. jadi ini benar-benar beda dari yang lain guys, trendsetter banget deh. Dan cuma ada di Yata ini guys, yang tempatan nggak ada. Enggak juga sih, setahu gue udah ada yang bikin juga, Oh tapi iya? bukan obat batuk ibu dan anak. Oh, Obat batuknya juga sama dari China. Oh, gitu? Tapi mereknya lain. bukan Gua- komik, bukan. Bukan lah. Gue lupa apa namanya tapi ya, gue lupa mereknya apa. Cuma udah ada tapi di Bandung setahu gue. Cuma gue lupa nama coffee shopnya apa, gue lupa. Jadi, Nah, dia ini, Siapa ini yang paling pertama di Indonesia yang punya obat batuk Jadi- pakai kopi.
Ini translatornya guys. Betul. Tuh. Ini harga berapa nih Sat? Ini harganya itu 28.000, beda 3.000 sama Betul. yang White Regal tadi. Jadi wajar ya guys ya, karena memang obat batuk ibu dan anak ini cukup mahal guys. Kira-kira minum ini sehat gak ya? Kira-kira saat gede guys. Bagi kalian coba kita komen di bawah ya guys ya, enak. Kalau udah coba juga komen di bawah juga guys. Mungkin minuman ini jadi nggak sakit tenggorokan. Jadi mungkin bagi kalian yang mau Yang biasanya kan minum-minum dingin-dingin kayak gini yang bisa sakit tenggorokan kan? Mungkin dengan ekstra adanya obat batuk jadi nggak nggak sakit sakit tenggorokan. tenggorokan. Bisa jadi. bisa Tapi jadi guys. setelahnya, after taste-nya gitu ya, di sini dingin loh. Dingin-dingin ya. Bener-bener bener ya. kayak lagi minum obat batuk tuh nggak sih? Jadi ini guys, ini benar-benar kayak kalian tuh obat batuknya kalian minum guys. Dan ini juga bisa diminum dengan air hangat. Berarti kan harus boleh dibikin Jadi gini larutan guys, kan? memang obat batuk ini bisa dilarutkan di campur dengan air panas atau lain-lain guys. Jadi Iya, bisa diminum otomatis di dalam cair nggak bahaya ya sih otomatis Harusnya ya. sih enggak ya. Nggak ada Cuma efek ya sih. mungkin ada dosis tertentu lah. Tuh, Ya, jangan overdosis juga guys. kalau minum ininya 10 kan berarti kan ininya berapa? Nggak tahu deh, gue nggak bisa ngitung deh. Udah nggak usah ngitung. Itu overdosis gak sih? Overdosis guys. Jadi mungkin minumnya sehari 1 lah ya. Gitu. Nah, dari kesimpulannya guys, dari kedua minuman ini guys, dua-duanya recommended. Tapi kalau kalian suka yang manis, cocoknya ini. Ya. Yang white rabbit White regal Rabbit tadi itu. Regal. Tapi kalau kalian carinya yang unik, Nih guys, sekarangเราcoba nih guys. Nih, dari obat batuk ini guys. Hiburan anak dicampur sama kopi guys. tapi rasanya cocok loh. Ternyata dari tadi gue pikir ekspektasi gue tuh Aneh ya, aduh, gitu. tapi ternyata enak. Ternyata emang rasanya oke banget guys. Kalian boleh coba guys. Nah, so jangan lupa ya guys ya, kalau kalian mau coba dua minuman ini, kalian langsung aja kemana sih? Yata Cafe. Betul. Ada di? Ada di Pluit Village Village Mall. Nah, segitu Lantai aja guys 3. video dari kita. Kalau kalian suka sama video kita, jangan lupa di like Komen. dan di subscribe. Jangan lupa di share di semua sosial media kalian ya guys ya. Thank you for watching guys. Bye. Bye.